Tekliflän yapmaa diişilmekleri kanuna hazırlamaa hem geçirmää konkursu Gagauziyanın prokurorun görevinä söz tuttu Gagauziya Halk Topluşu vitse-spikeri Georgiy Leyço. Onun iniţiativasını Bakannık komitetin azaları baktılar. Yustiţiya bakanı Vitaliy Derevenko kanuna diişilmekleri proektin çıkışlarını okudu. Derevenko nışannadı kanunun kimi punktlarını, angılarını diiştirdilär hem Bakannık komiteti onnarlan diil kayıl. Onuştan ani sayêrlar şindiki kanunu taa uygun. Исходя из вышеизложенного, исполнительный комитет Гагаузии не поддерживает представленную... Bakannık komiteti diil kayıl bu diişilmeklärlän. Коллеги, вашему вниманию предлагается непосредственно, было зачитано само заключение и предлагается проект постановления Исполнительного комитета Гагаузии. Başkan İrina Vlah Derevenkoya sordu, neçin şindiyädän geçirilmedi Gagauziya prokurorun görevinä konkurs. Yustiţiya bakanı nışannadı, ani kandidatların öndercilik kalitelerin testlerin beterinä. Члены комиссии запросили в Высшем совете прокуроров. Komissiyanın azaları danıştılar, ki prokurorların Üüsek soveti versin testleri, ki yakışsın konkursu geçirmää. İlktän testlär yoktu. Sora komissiya savaştı kendisi o testleri bulmaa hem vermää. Ama bu işi yapmaa deyni lääzım olaceydı erli normativ aktlarını diiştirmää. Ama ölä dä bişey yapılmadı. Нормативные местные акты. И на этом этапе всё застряло. Bitkidä Bakannık komiteti kararladı bu soruşu başka günä geçirmää. İlkin annayaceklar, var mı nicä diişilmeklär kanunda engel etsinnär konkursu geçirmää. Соответственно, здесь ситуация, наверное, недостаточно ясная. Может быть, это... Durum biraz dolaştı, onuştan taa ii olacek bu soruşu başka günä brakmaa, ki esaba alınsın herbir kandidatın hakları. Kandidatlar bilerlär konkursun sorumnarını, ama onun süresindä sorumnar diişilerlär. Sanêrım, ani onnar kayıl olmayaceklar. Beki lääzım ilkin Halk Topluşunda bu soruş bakılsın, ki bitkidä bir karar kabledilsin. Повлияло на законность любых конкурсов, проводимых в Гагаузии. Geeri dönmää bu soruşa Bakannık komiteti kararladı kanon proektin avtorlarınnan. Marina Topal, Mariya Statova, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Уже на протяжении 8 месяцев.